inspire us today. Hello, sir. Maupay na kulop ha imo. Hin-o it imo ngaran, sir? Ako po hi Ace De Pedro. Sige. May-ada ako pakiana, sir. Ano it imo mayayakan yana nga Teacher's Day? Tak mayayakan la po yana nga Teacher's Day is para la po ha akon mga teachers ngan mga akon kilala nga teachers nga dida ha Alangalang National High School is ma-enjoy nira yana nga adlaw kay para gud ini ha ira ngan para gihapon mga estudyante nga it ira mga teacher nga ira ginkuan, mga inaidolan ngan ira gud nirerespeto ngan minamahal. So, bali, para gud la ini talaga ira nga adlaw. Ma'am and sir, sana mag-enjoy kamo yana nga adlaw kay iyo ni, iyo panahon ini para maka-relax gihap. Favorite na maestra? Diri gad sinisiring nga bagang favorite, pero it akon gud ginkukuan nga maestra is hi Ma'am Geraldine ngan hi Ma'am Belinda Peque. Actually, Ma'am Geraldine it akon philosophy teacher, which is my adviser gihapon, ngan hi Ma'am Belinda Peque, hiya gihap it akon bagang politics. Kay iton hira nga mga subject kay baga magagamit ko ha college because I'll, baga sooner baga maging teacher gihap ako. Yan. Sige. Paniguro na la. Ikaw, hin-o it imo ngaran adto? Ace po. Ace, paniguro na la para makakuan ka it imo pangarap. Tapos, ano it imo mayayakan nimo dinhi ha Alangalang National High School? It ak mayayakan la po nga, it ak po mayayakan hit nabubuhat nga hit mga teachers hit Alangalang National High School is more on progression po talaga when it comes to teaching. And aside from teaching po gihap is nababaroan gihap diyan nira an mga kon nga na-excel an mga estudyante, which is the SPA, which is the Special Program in the Arts, which is also known han mga theater arts, visuals, ngan iba pa ngan. May-ada gihap po when it comes on student na excel ha sports, may-ada gihap po nga diyan kuan SPS. And aside from SPS, may-ada gihap po an sinisiring nga regular class, which is mga students could have a regular education and basic education gihap. And ha senior high gihap po, may-ada po kami gid sinisiring nga STEM, which talk about the science, technology, and engineering, and mathematics. Pati gihap po humanities and social science, which is also known as HUMSS. Ngatanan nga nag-eskwela dinhi, maniguro kamo para ito ha iyo. Hello, ma'am. Maupay nga kulop. Hin-o it imo ngaran, ma'am? Maupay nga kulop. Jenelyn Patano. Ma'am Jenelyn. Ma'am, ano it imo mayayakan yana nga Teacher's Day it mga nangingiskwela dinhi? It ak masisiring la para it mga bata, mag-eskwela hira hin maupay, diri hira magbibarkada hin duro. Kon magbabarkada hira, mapili hira hin nangingiskwela nga bata nga mababarkada nira, diri kay mag-i-inabsent, kay para man gihapon ito pa hit ira future. Ngan diri magsinulod bisan ano. Okay gad la an barkada, basta maupay. Yan. Ma'am, damo nga salamat han imo pagbaton hini nga akon interview. Damo nga salamat. God bless, ma'am. Sige. Hin-o it imo ngaran, ma'am? I am Lorea Saavedra po. I'm Janai Marie Tersenio. Sige po. May-ada po ako pakiana ha iyo. Ano it iyo mayayakan yana nga Teacher's Day? It akon la po mayayakan yana po nga Teacher's Day is very fun kay we prepared a lot of things for our teacher po. We prepared, like, mga cakes, candle, no, cakes, candies, balloons, and all of that. Tapos masaya hiya kay mas nakaka-interact kami more, tas mas na-understand namon it amon teacher, it amon adviser, which is Ma'am Azeneth po. Ikaw, ma'am? Same. Same lang. Sige. Thank you po. Ano yung Shout out, grade 9 Newton High, guys. Shout out to Ma'am Azeneth. We love you, ma'am. Happy Teacher's Day. We love you, ma'am. Shout out dyan po, grade 9 Newton student. Sige, thank you po. Thank you po. Maupay na kulop ha imo, hin-o it imo ngaran? Marian Labente po. Kana po ako ha imo. Yana nga Teacher's Day, ano it imo mayayakan? Mga teachers out there nga nagkikita, thank you han maupay nga iyo serbisyo sa teacher ngan sana damo pa it iyo mabuligan. Yan, ma'am. Ma'am Ansel, thank you. Shout out an mga taga Santa Fe Senior High School nga nagkikita ngada ngan shout out gihap kan Precious ngan kan Princess Marnita yana ngadi. Salamat. Na kulop, hin-o it iyo ngaran? Ako pala, Chantel. I'm Venus. Sige, mapakiana ako. Ano it iyo mayayakan yana nga Teachers' Day? Salamat han ira pagtutdo ha amon nga damo an amon nabaroan ha ira. Hin-o it ngaran, ma'am? Hi Sir Joel Makasusi. Hello, sir. Proud kami ha imo, sir, kay maupay ka na natutdo. Ikaw, ma'am? Masasiring ko la kan Sir Joel, thank you very much, sir, kay kun waray kami may naintindihan, imo gin-uutro lesson para makahabol kami ha imo mga discussions. Thank you very much, sir, for understanding us. Yan, thank you, thank you. Damo nga salamat, sir, an imo pagpursigihan, pagtutdo. Damo nga salamat, sir.